Assalamualaikum. Kita berjumpa lagi. Saya Muhammad Amin. So, hari ni kita akan tengok bila kita beli hosting, kita akan dapat satu credential iaitu untuk login ke cPanel. Apa itu cPanel? Jom kita tengok. cPanel ni nama penuh dia ialah Control Panel. So, dalam cPanel ni dia untuk kita manage kita punya hosting. Jadi di cPanel ni lah di mana tempat kita manage kita punya database dan juga kita upload kita punya website. Dan ada lagi lah fungsi-fungsi yang lain. Jadi dekat sini anda boleh tengok kita ada file, database, SEO dan macam-macam lagi lah. So kita akan tengok satu persatu. Yang pertama kita akan tengok iaitu file. Di mana file ni ialah tempat di mana kita nak manage kita punya website file, source code kita. Jadi dekat contohnya file manager ni, dekat file manager ni lah di mana kita upload kita punya source code. So dekat sini kita ada image, directory privacy dan macam-macam lah. Jadi FTP connection ni untuk kita FTP connection ni maksudnya dia detect connection kepada kita punya hosting lah. Kalau FTP account, untuk kita create account untuk upload kita punya source code. So bila kita dah create FTP account, kita boleh guna FileZilla untuk connection dengan kita punya hosting. Yang seterusnya ialah database. Iaitu database ni untuk kita create database, manage kita punya database, untuk kita bagi permission kepada database kita, atau dan juga kita boleh macam limitkan siapa yang boleh access kita punya database. Kalau macam PHP-MyAdmin ni untuk kita tengok kita punya database lah. MySQL database ni fungsi dia untuk kita create kita punya database. Yang ini pun kalau tak silap saya sama. Untuk kita create juga database. Jadi remote MySQL ni untuk kita benarkan kita boleh set IP address apa yang boleh access kita punya database. Dekat sini dia ada fungsi untuk kita buat SEO dan juga marketing tool. Saya tak pernah guna lagi. Jadi kegunaan SEO dan juga marketing tool ni, SEO ni untuk menjadikan website kita senang diakses ataupun bila orang search dah keluar website kita. So itu kelebihan dia bila kita guna SEO. Jadi yang seterusnya ialah email. Untuk kita create email, untuk kita guna email bawah domain kita. Kalau anda perasan macam kalau Gmail, maksudnya kita guna email bawah domain Gmail. Jadi kalau macam kita ada domain sendiri macam senangfaham.com, so saya nak create email, jadi email saya akan nama dia contohnya amin@senangfaham.com. Sebab saya create email di hosting saya sendiri. Yang seterusnya ialah domain. Di sini untuk kita manage kita punya domain. Kalau macam kita ada tambah domain dekat kita punya hosting, jadi dekat sinilah untuk kita tambahkan domain tu untuk create folder yang di mana untuk kita masukkan kita punya source code, website punya source code dekat domain tersebut. Yang seterusnya bahagian metrik. Bahagian ni ialah dia lebih kepada report. Kira kita boleh tengok berapa ramai yang access ke kita punya website. Lepas tu penggunaan kita punya website tu, dia punya bandwidth dia. Kita boleh tengoklah report-report tu. Error report pun ada. Seterusnya ialah security. So yang ni untuk kita masukkan security lah kepada kita punya website. Dan seterusnya kita ada software. So software ni kalau kita tengok kat sini, dia ada WordPress. So WordPress sebagai software ni, bila kita klik je WordPress ni, kita boleh build kita punya website menggunakan cPanel ni terus. Kira dia akan install direct ke hosting kita. Seterusnya advance. Jadi dekat advance ni yang selalu saya guna ialah cron job.
So kegunaan dia ialah untuk kita setkan server kita mesti run sesuatu function mengikut jadual yang ditetapkan. Contohnya saya ada function nak run pukul 3 pagi setiap hari. So kita akan gunakan fungsi cron job ni di kita punya cPanel. Okay, yang seterusnya ialah preference ni untuk kita manage kita punya cPanel, untuk kita update kita punya password, untuk tengok kita punya detail semualah. Yang di bawah ni pun sama seperti software tadi. Jadi itu saja yang mengenai cPanel yang saya nak terangkan. So bila anda beli hosting, anda akan dapat credential untuk login ke cPanel anda. Jadi bila dah dapat tu, sekurang-kurangnya anda dah tahu dalam cPanel tu apa kegunaan setiap bahagian-bahagian tersebut. So kesimpulannya, yang selalu saya guna di cPanel ialah file manager, database punya site untuk kita manage database, email, lepas tu cron job, dan juga yang website punya report tadilah, yang metrik, under metrik punya. Jadi kita akan jumpa lagi di video akan datang. Saya try untuk explain yang lebih lanjut mengenai setiap fungsi yang ada di cPanel ini. So kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.